وأشهد أن Дайта дендиша, дайта ди. Дайта дадехки, брат. Беслан, я, Гушана, Беслан. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. لا إله إلا الله. إلا الله. ТаӀа волаш, хьона эшача дийнахьа, тхона массарна даь-воша волаш, тха тайпан боккхагӀчарна юкъе, хьа бисача боккхагӀчарна юкъе, царна нийсса. Иштта цӀена чакхваьнна саг ва-кх ер. ЦӀена чакхваьнна саг ва-кх ер. Ламаз дар укхун, марха дар укхун, вахар вар дар укхун, хоза гӀулакх дар укхун. Даьлах кхерар чӀоагӀа дар укхун. Гаргало лелара дийнахьа, чӀоагӀа дийнахьа, хьа да масса, хьа да алар, укхо алар. Из кхар кховдар кӀалвисача, ший тайпан вале, кхыча тайпан вале, из оаца ца веш. Мухулла из, из шийна Дала денна рузкъа дӀадала гӀерташ. Из нийсхо езаш бакъволча саг вар-кх ер. Дала ваха вирза ма, Дала даькъала йойла. Амин. Ер дуӀа безаш вар-кх ер. Массарна Даьла раьза хилва шоана, шоай тӀехьа Дала бе долча. Даха дахка Дала эша ма долча. Шийгахьа хоза гӀулакх хьехийта, дика тӀехье а кхея, Даьла кхел вирза-кх ер. Дала ваха вирза ма, Дала даькъала йойла. ИбрахӀим, хьона воӀ, Галача наха саг я, даьна воӀ я, вешийна воша я, чӀоагӀа дика саг ва воӀ. ЧӀоагӀа вар ва, дика ва. Хьона дукха хӀама, дукха хӀама. ВаллахӀи, дар дукха. Дина воаз вар ер. Ламаз, марха чӀоагӀа деш вар. Хьажа лургаш дукха безаш вар. Ӏахий, Ӏодора вар цхьа ши. Оалар, хьажа лургаш Дала бе бола, Дала бе бола, оалар. Дала дукха бола, оалар, Дала дукха бола, ан тӀа оалар. Да, оалар, хьажа лургаш ца веза. Ца бе, шун де боху, хьаволбача, амин, ай, вар. Саг вар ер, дика саг вар ер. Дукха хӀама дар вана, дукха хӀама. Дикара саг вар ер, дика. Да, кура цунтар хӀама дацар. Хар деш метташка цига жаг вар вар. Са дӀалу дор вар. Къонах вар-кх ер, къаман къонах вар, къаман къонах. Къаман хӀама дика хилар, дика хилар вар. Къам дукха дезаш вар, яхь йолаш вар. Тхога дукха хӀама хьайца, дика саг вар. Тхога дукха пайда баьнна, дукха пайда баьнна. Дукха хӀама даьнна сона. Дала веза меттиг декъала йойла. Я вон дос вей, масия. Я, муахла. Маьждиг хьадоладаьча хана, дукха дакъа лаьцар укхо маьждига. Укх кегийча дайтар укхо. Ихе тӀехьагӀа дегӀан, цхьа кегийча дайтар хӀама эшаш хана. Хьакъ вари кегийча, вела вари. Укхо хьадаь къамаьл, Мухьаммад, маьждига ловза хӀама. Наьха духьа, наха моттиг чу, сага духьа ловза, Даьла духьа ловза, Даьла духьа ловза хӀама. Цун эшаш долча хӀаман, моллагӀа долча хӀаман, милча хана ахӀ дитар, тхона хьавенна. Цудухьа хӀама хьатӀаийца, воде, маьждиг дириш, дириш. Хоза гӀулакх хилар. Деш динан гӀулакха хьалаьцача дийнахьа, тамам вара. Йоккха йолча хьамен бӀаргайча, догӀа дӀаводаш, сийсара дӀа-хьа тӀехьа. Е дӀаводаш вале, Ӏийна вале, со кхийташ йола сацар тӀа, нана. Динан гӀулакха хьайна вӀалла хӀама эшаш хилар. Хьай шийна дезача хӀаман, цу дистхьа, цу дахка, хьай цу вот, из ма гӀулакх. Маьждига дика дакъа лаьцар укхо. Вай молла бахьан, ши саӀа дийцар вай, из чӀоагӀа мо бакъ. Духьал из молла волча хана, цу дӀачухургдий, дӀачухмаллаш, хьамдулиллахӀ, духьал молла тӀехьа дӀаотташ, ламаз дахкар, цу доккха совгӀат лаьтта бу ший хеташ вац. Из молла лерхӀам болаш. Розе денца, ну, хьожаш хӀама я. Сога, гӀалгӀай сагага, любой гӀалгӀай сагага дӀатӀавахача, гӀулакх дора укхо. Хьаким ва ер. Хьаким ва ер. Дукха ден гӀулакх даь ва ер. Сона, са цӀенна, сона мел волча тайпана-м хӀаьта дора укхо гӀулакх. ДӀатӀаваха любой гӀулакх, нохчий, вай вежарий дика бар, валлахӀи, цар дика хьожаш. Укхун новкъост вар Темирлан, Верхстанов Темирлан яхаш, лор вар. Ши воша мо вар ер. Иштта из Темирлан хьожар, иштта ер Беслан хьожар. Дукха гӀулакх даь саг ва ер. Дала реза хилва, нийсволва ер, Темирлан гӀо дӀакхоачаш ер. Массанена Даьла раьза хилва шоана, орца мел ваьнначоа. Тхьовра аьлар, ма хулий, цхьа дӀадала деза ахча а, бохча а, массахула халахетар даь, халахетар даьча, къинтӀера довлаш да-кх. КъинтӀера довлаш да. Яхь йолаш а, ди долаш а хиннад хьона ер. Цкъа, дий хьона, тӀехьашка баьнна бац ер. Шозза-кхозза цу Грозне кирпичный завод яр. Лаьца нах а боахкар цу дукха. ЧӀоагӀа беш, ший масал, иштта боккхий нах, боккхий аьлча, здоровый нах, ер воккха здоровый мича вар ер, ди долаш вар ер. ВаллахӀи, биллахӀи, тӀехьашка варгволаш вац. Дала ялсмале нийсдолда. Даьла раьза хилва шоана, Дала сий долда шун. Валар Даьла воацар вагла. Валар массашка кхача. Валар хьадагадехача кхоачам ба, укх дунен тӀа сага мел бергболаш бола хьехам. Ший валар хьадагадехача сага кхоачам ба, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Хьона мел бергбола хьехама когаметта хьа валар хьона дагадохар, йоах жайно. Ер бакъдар аьлча, Шолжа-ГӀалий тӀа цхьа хьацӀоцу хьоама дар из. ЗӀамига, воккха, цигахь Ӏочу мел ваьнна волаш вола, укхунна тӀа мел ваха волча сага гӀо кхаьча саг вар ер. Ер камаьрша саг вар чӀоагӀа. Укхун цӀен-нана яр АсмаӀ. Цун шун тӀа хьона цига ца вагӀаш саг вацар. Цу цӀагӀа лийнна ва со, цу цӀагӀа хьалкхийна ва со, цига дийша ва со. Акхарца гаргало мел йолча сага хьона, ер Ӏу волаш, ер ура латташ, иштта чакхваьлар ер. Ер цхьа моллагӀа къонах вацар ер. Ди долаш а, денал долаш а къонах вар ер. Иштта дезал кхебаьнна ба-кх ший. Дала укх сахьа мел венначунна Даьла раьза хилва. Са наьна, нанна зӀамига наьна воша вар ер. Са нана, са наьна воша мара акхарна йиша къонгара, йиша мехкара юхедиза хӀама дацар. Иштта тхо вӀаший хьерча-хьерчаш, гаргара мел вола саг вӀаший, иштта вӀашагӀдехка, вӀашагӀдехка, иштта дӀаводаш саг вар тхо ший мел. Даьла раьза хилва шоана, Дала эшам долда шоана. Алло. Алло. Ассаламу Ӏалайкум. Ӏалайкум салам. А где это? Куда забрать?